asukhe bo dofana hamjak mane bagoi joto sacrifice khlaike bo tini unaidi bini nok huk yagari thangka big busa porbani yagari thangka bini sak no suda bo yagar kha tipra sa dofani bagoi tamni ke bo jora puting thana bo nije busiya phiaba tabuk bo baksa borok bono chin tipra sali darok haimeni sai tongko lamsugo haina hai ani youtube channel o tini hingke chini khachuksa David Murasini koksung kisa salainai chung joton saimano chini David Murasing sar bo Agartala to Delhi pedal yatra haikaba bo mane Agartala simi Delhi jora himbui thangani boi bosoba naharka tabuk bo himbui tongo tabuk hingke bo Bihar hasteo thango sogoikha Agartala simi himmani bai tabuk hingke Bihar hasteo thango haboika 1 mas bo laika bo je himmani abo hayung tongo inke main tabuk sungoro sane manka obosi bo tini thangmani karam to jung jotno saimana chin tiprasa ni manthai no bo sanani boi thango kubama chin tiprasa court haikaba chini illegal migrant no pushback khlainani abrong no tuyui bo Delhi o sakbai thang kosto no nijini kosto majung tiprasa busu jorte kosto dong abono bo phunuknani bagoi tini o himbui thangmani ungo bo sana thangke train by flight by gari bephan thangmano phiaba tini o botangoi himbui thangnani wansuga hingke mane tiprasani kosto no bo phunukna naimani kata abo hai hingke ang oro sanai manka obosi tabuk suk jora phano yaphang simi tabuk suk jora o bo je himbui tongmani tongphuru phano chin tiprasa leader ni bisingo jonosadharan ya jonosadharan ke jotono David Murasing je obai khlaimani joton chajaklayo ti haba hamjago tamkhe tiprasa dofani boi bo khlaimani phiaba chini tiprasa tamsanai leader ni bisingo baksa borok tongo je tabuk bo bini je obaike Agartala to Delhi pedal yatra khlaio bo je Delhi o illegal migrant no pushback khlaitani bo chini India ni prime minister Narendra Modi bai haikaba chini kubangma central ni leadership bai bo malani thangmani aborok no baksa chajakya chini tiprasa leader ni bisingo khachuksa David Murasing obaike suijak abo suijak bolte bo news rogi no bosuimani ingkha bini Facebook o mane chini khachuksa David Murasing bini Facebook obai suika bo mane tongki congress ni Asis Saha buini bosano borok jotono mane aboni chini illegal migrant tuyoi action tabukrom ni jelo danai chini David Murasing no action nahanai hinu sangke bo kunung jage so phiaba tini khorse tiprasa tutui chini CPM ni leaders sir Jitendra Chaudhary bo tini bo kok no saka mane ang je samung tiprasa boi samung khlaimani samung khlaimani no bo ano kebengkha bono jelo danang thu hnoi Jitendra sir je Jitendra Chaudhary sir je samani abo chini khachuksa David Murasing ni khawa belekhan dukho phananga tamni ke tiprasa tutui tiprasa ni kaham naimaya abo haini klaikha abon bui ang sana musung mani ke naidi chung joton saimano khachuksa David Murasing busu kosto khlaioi bo Agartala to Delhi himbui tong tabuk sung kubangma andolon nokha phiaba asuk hakchalma himbui 1 mas monto tabulai thaga tabu himbui tong asuk hakchalma himbui tong abo hai andolon mane chung kubun jaga chung naikhe chung kubun jaga nobula asuk andolon kotor haikaba asuk andolon obo andolon ke world to record kanaijat andolon khabo ngana dibo bo tini bini sakno yafaroi bini nonglu yafaroi bi busani khibui tini bo thango santhai bo no ahino tong aram tong ma khamo phiaba tini tiprasa hamjak mani bagoi bini nokhuk bini sak bo jorbuti dere thangmano chung bo nije busiya chung saimiya norbo jono saimana oro Assam haste parmon yagulo Meghalaya dangkamo aro bo kaisa kisa ustrugungkha himani bi yakung rok kugui thui phaimani bising tui kisa side effect goi bo aro ustrugkhai ka san ustrugungkha inke abo hai kubangma bini life bini goti mano inke sang thangene de haipano bo abono uklugu tonioi tiprasa ni bagoi sacrifice khlaioi tini bo busang himui tongo inke abo hai jorabo chung bonos abo hai kok khaimya sarani kok yata ang je bujimani inke
Bona tebo chung phandioi chinti prasarok mon tebo phandioi ti sawoi help khlaioi bona chung chubai rok nang mani kok hata karon tabuk santhang di bo thangai kono tiprasani manthai kok no sanai samani pore bo busuk samung khlaimano khlaimai abo to porer kok si abo to saimia tobo to bo chesta khaikabla aboni boi chung bono respect rina nangota karon chinti prasan buya su khlaiman bagoi hingke akok nang tini bo nong thani bo ang sanai manikha chung je mansak chung bono bin loge chung tongke hamnai tabuk bo bo himbui tongo bin sakno joto yafarjak chini tiprasan thani bo hingke chung bobai thangmai phano bo hai chung himmai phano loge rimai phano chung nogo tongdi phano chung bono sabur khlaioi hai keba chung kisime chabono rang chubai help khlaimai khe chau mankok ta hingke asung sito tini ani o video kai hambai jotono no.